Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. Ӏаср хенаца дуй бууш ву АллахӀ. АллахӀан дуйшах цхьа дуй бу хӀара. Ӏаср хан иза малхбуза ламаза хан ю. Оцу малхбуза ламаза хенаца дуй а беана АллахӀа боху: إن الإنسان لفي خسر. Боккъала адам дуй, адамийн тайпа. Иза даиманна эшам хиллачарах хуьлуш ду и тайпа. Эшам хӀун бохург ду? Даиманна цхьа эшаман тӀе боьлхуш, оцу эшам хиларна цхьа Ӏамал еш бу уьш, боху. Делахь АллахӀа цхьа тайпа хьакъасто адамаш юкъера, эшам хир боцуш долу тайпа дуй иза. Уьш муьлхарш бу хьуна аьлча, إلا الذين آمنوا, амма иман диллинарш буй, царна эшам хир бац боху. وعملوا الصالحات, и иман дилларал совнах дика йолу Ӏамал еш хила безаш бу уьш. وتواصوا بالحق, вовшах диканиг де аьлла весет деш хила безаш бу уьш. وتواصوا بالصبر боху. Вовшах собарца весет деш хила безаш бу уьш боху. И бусалба нах, то есть и вай хьакъастина долу хӀара тайпа доцург, кхидӀа долу тайпанан адамийн тайпа иза эшам хиллачарах хир ду. То есть, в общем, шадерг цхьана дешна чу лаьцча, иман диллина, АллахӀ Делаца иман а диллина, дика Ӏамал а еш, вовшах диканиг де аьллий, собаре хила аьллий, весет динарш буй, уьш эшам хила хир бац боху къематдийнахь Дела. ТӀаккха тафсир деш болу Ӏеламчу наха хьан билгал деш: وتواصوا بالحق, диканиг де аьлла весет деш берш, и хӀун бохург ду? بالأمر الثابت الذي لا يسوغ إنكاره. Боккъала а шариӀатехь сецна долу цхьа хӀума иза де аьлла. ШариӀато магийна доцуш долу хӀума иза ма де аьлла вовшах весет деш хир бу уьш, то есть бакъонца. وتواصوا بالصبر бохуш долу аятан маьӀна деш тафсир дина болу Ӏеламчу наха, вовшах весет деш хир бу уьш собаре хиларца. Собаре хьанна тӀехь хила безаш бу уьш? عن المعاصي. Ӏеса хӀума дуй, и ца дарехь собаре хила аьлла вовшах весет деш берш. Масалан, цхьа саг, хьан бусалба ваша, хьан бусалба йиша, цхьана къан тӀе яха герга яхана-кх иза, цхьа къа до. Ахь цуьнга весет доккху собаре хила, ма де и къа аьлла. وعلى الطاعات боху тӀаккха тафсир дина болу Ӏеламчу наха. АллахӀ Далла муьтӀахь хиларехьа, АллахӀ Далла муьтӀахь хиларехьа собаре хила бохуш вовшах весет деш хила болу бусалба нах, уьш къематдийнахьа эшам хиллачарах хир бац боху, амма иман диллина боцуш, дика Ӏамал дина а боцуш, вовшах диканиг де, вониг ма де аьлла весет дина а боцуш, вовшах Далла Ӏеса ма хила аьллий, цу Далла муьтӀахь хилар тӀехь и собаре хила аьлла весет дина боцурш, уьш эшам хиллачарах хир бу аьлла, хьахоуьйту вайна лекха хила волчу АллахӀа. АллахӀ Дала Ша оцу тайпанах дойла вай, АллахӀ Дала Ша эшам хиллачарах ма дойла вай.